Ih, akka, ifuk uḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked l'RC Arba, s rrbeḥ i terbeḥ la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac. Sin yiswiyen i d-yewwi Gnina di dqiqa tis 15 s ttawil n penalty, akked Mwaki s ttawil n penalty diɣenni di dqiqa tis 43. Wwin-d iswiyen akkin, mbeɛd imi imyuraren n Larba sɣeḍlen Buxencuc i sin les penalties, sɣeḍlen Buxencuc. Donc, voilà d acu ara d-nini, ad d-nefk kan akka dakini, amek i s-qqaren, wid yekkan akkit di uḥric-agi amenzu, yekka-d Mejadel, yekka-d Gemrud, Geṭṭal, Ben Zayed, Neccaṭ, yeffeɣ Neccaṭ mbeɛd, yekka-d Ḥerrag, Uld Ḥemmu, Ḥerrag capitaine, ass-akini, Uld Ḥemmu, Buxencuc, Mwaki, Buɛli akked Gnina, Neccaṭ yeffeɣ mbeɛd ikcem-d Uqasi. Voilà d acu i d-yellan di uḥric-akini amenzu, aḥric amenzu, lweqt ideg aṭas n temliliyin i d-yellan di tmurt, yessulin akkagi tura, l'USMA akked CRB xedment sin yiswiyen ɣer sin, ifuk temlilit, CSC terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef, Lbeyyeḍ terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif, l'USM Xancla texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat NC Magra, Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Biskra, ma d Paradou AC terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n la JS Saoura. Lweqt ideg la JSK, ad t-id-nesmekti tikkelt nniḍen, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Wehran d Lmuludya n Lezzayer ɣef 6 n tmeddit akini ar urarent. Voilà d acu ara d-nini ɣef uḥric-akini amenzu. Tura, imi ahat qrib ad d-kecmen, donc, ad d-kecmen les joueurs n la JSK deg uḥric wis sin. Ad nettraǧi di dqiqa ɣer tayeḍ bac ad ten-nwali ma yella uɣalen-d neɣ xaṭi, u ad d-nkemmel, ad d-nuɣal deg uḥric wis sin. Voilà, donc, ad fakeɣ kan, ad kurijiɣ dakini, surfet-iyi, ad kurijiɣ. Voilà. Donc, CSC terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac, hein. C'est un score quand même important. La JS Saoura, niqal tewwi-d, la JS Saoura tewwi-d quand même iswi zdat n le PAC. Meɛna le PAC irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà, tna d les résultats, amek i d-llan ass-akini, fukken temliliyin akini, ḥaca Lmuludya n Lezzayer akked Lmuludya n Wehran, mazal ur d-telli ara temlilit akini. Tagi la fiche technique générale, ma tebɣam ad tt-twalim, bien sûr. Voilà.